Ruáingar kessú zoruri hóbor loiyóre ar Bormát mazé soledde hálot ókkol loiyóre. Aziyar hóborot mazé añára zaniyum de becá-becí dec ókkol ar organization ókkole Ruáinga mozlum ókkolore Bormá decót mazé wafes dibolla becá-becí kucíc ókkol gorédde inor babute. Ar vidiyor cécot mazé aññí onoráre hoiyúm de Bormár terrorist Mog bagi ar militarir dormiyanor mazé hámela solonor zoriya becá-becí pablik ókkol mori zargói de inor babute. Tóile aiyó aziya mongolbaror hóborre cúndor gorí fúni zai. Hás gorí Bormát mazé ziín Ruáinga mozlum ókkol asé, ítara de asé gas bañc ókkol lagaiyé de, e gas bañc íinore ziín Bormár Mog bagi terrorist ókkol asé, ítarar torfóttu haçi félaiyére zaga ókkol sáf gorór hoiyére ziín niki farailla ókkol asé, tarár torfóttu ferecanir sáñte zanar. Ar hás gorí riport mutabek ziín Bormár Mog bagi terrorist ókkol asé, Arakan Armyr torfóttu e zaga íin sáf gorédde, tará aró becá-becí gáñthi ókkol banaibólla. Ar e fara yíanot mazé ziín niki mosóit ókkol asé musolmanor, e mosóit íinor bíçot mazé ziín niki gas bañc ókkol asé, íino haçi félar hoiyére riport yíanor mazé leikké. Aró Bormát mazé ziín fara ókkol asé, e fara íinot mazé ziín Ruáinga mozlum ókkol ar musolman ókkol asé, tarár zaga zobin ókkolore Bormár Arakan Armyr torfóttu haçi lofélar hoiyére ziín farailla asé, tarár torfóttu zanaiyé. Aziya arekkán hóbor neili aiccé de, zibá niki International Committee Red Cross hoiyére asé, yáni ICRC torfóttu zibá Aung San Suu Kyi asé Bormát mazé, íbar loiyóre dol óiye ar kek tek ókkol haitté de endilla yó dahá zar. Aró riport yíanor mazé lekédde, zibá uggúa niki Aung San Suu Kyir fua Kim Rees hoiyére asé, e fua íte Aung San Suu Kyire ziyólottún eri dibolla, ziyólottún hálas gorí dibolla request ókkol gorér. Aró fúañti fúañti fua íbaye hoitó saádde, zetún maincé niki Aung San Suu Kyir familyre support goijjé, tará beggúnore dilor bútottún cúkuriya zanai. Ar hás gorí añára Ruáinga mozlum ókkolólla becá-becí kúcir hóbor óilde, yiántu hoyek din óilde becá-becí organization ókkol ar Ruáingar hókkolla ham gorédde dhai ókkol aró becá-becí dec ókkole Bormáre dóri aiyédde dahá zar. Zendilla niki Ruáinga mozlum ókkolore tarár sóiyi hókkoré diyére Bormát mazé wafes zaibolla becá-becí abas ókkol tulér. Ar hás gorí onorá tó hoi faro, ziyán Bangladec asé, yían edde Amerikanor dormiyanor mazé Ruáinga ókkolore Bormát mazé wafes dibolla becá-becí hotá ókkol soillé yar bútore. Ar yiántu arekkán hóbor neili aiccé de, zibá uggúa niki Bormár ambassador ar Bangladecor commerce minister loiyóre mitingot mazé boicé, e miting íbat mazé ziyán Bangladec edde Bormár dormiyanor mazé border asé, e border yíanore kúli dibolla faisala goijjé. Ar sámmottú Bangladec edde Bormár dormiyanor mazé fottí ekkán thík goríyore bebca goríbolla, yáni códori goríbolla faisala goijjé, hotábattir ókkol solér. Ar fúañti fúañti añára Ruáinga mozlum ókkolore nizor hókkoré diyére cúk cántir sáñte Bormát mazé wafes dibolla Bangladec edde Myanmaror dormiyanor mazé becá-becí hotá ókkol solér. Ehón añára fúinni de yían óilde Ruáingar hóbor. Ar añára ehón fúniyum de yían óilde Bormát mazé Ruáinga mozlum ókkolore becá-becí duk dedde ínor hóbor. Tóile aiyó, vidiyor cécot mazé Bormár kessú zoruri hóborore zani loi. Hás gorí Bormát mazé ziín niki musolman ar terrorist Mog ókkol asé, ítarare de asé Bormár terrorist Arakan Army ar militarir torfóttu becá-becí duk hoctho ókkol der, yáni zulum ókkol gorér. Zendilla niki ekkultú Bormár terrorist Mog bagiye maijjé de óile ar ekkultú Bormár militariye marer. Mutamuti larái soledde Bormár terrorist Mog bagiye ar militarir dormiyanor mazé, lekin zedún niki manúic morer, ín óilde beggún pablik ókkol. Ar hás gorí e manúic moredde ín óilde musolman ar Mog ókkol. Aziyar Bormár ekkán riportor mazé leikké de mutabek, ziín niki Bormár militari asé, ítara de asé fighter jet loiyóre, yáni jet plane loiyóre training dedde thaimot mazé ekkán fighter jet dónco ói giyói, yáni crash ói giyói. Ar e jet plane yían crash ónor karon óilde zetúnot mazé ziín Bormár militari ókkol asé, e ítara e plane yían loiyóre training dedde thaimot mazé uggúa faik de asé, e jet plane yíanor injinor bútore gólonor zoriya crash ói giyói. Bormár arekkán riportot mazé lekédde, ziín Bormár militari ókkol asé, ítara de asé Bormár uzu diyán foijjonto cóorot mazé hámela goijjé. Zendilla niki ekkánor nam óilde Tendue cóor, arekkán óilde Wetlet cóor. Abar ziín niki Bormár terrorist Mog bagi, yáni Arakan Army ókkol asé, e ítara de asé militari íbar hámelar babute hoitó saádde, Bormár militari ókkole ze diyán niki zagat mazé hámela goijjé, ekkán óilde Tendue cóor, arekkán óilde Wetlet cóor. E cóor ínot mazé jet plane loiyóre, yáni fighter jet loiyóre becá-becí bum ókkol félaiyé e diyán fara ínot mazé. Hás gorí Bormár militari íne e hámela íba goijjé de aziya biyáne 10ta 20 minitot mazé. Ar e militarir dhoóñr hámela íbar zoriya e diyán fara ínot mazé becá-becí luksan ókkol óiye. Zendilla niki e fara duniyat mazé zedún niki manúic accíl, ín beggún de asé dáiyore fara duniyanottú neli giyói. Bormár arekkán hóbor óilde, Bormár uzu sairgán foijjonto zagat mazé becá-becí zór ókkol donor zoriya minimum 50,000 foijjonto manúic háiloi nofarer hoiyóre riport yíanor mazé leikké. Zendilla niki e becá-becí zór donor zoriya e e sairgán fara ínot mazé becá-becí faní uçíyeré ar gór ókkol luksan óiyoré tarár hána-fati ókkol beggún hári giyói bóliyoré rifót yíanor mazé leikké. Toi baade arekkán becá-becí ferecanir hóbor óilde, ziyán niki Indonesia asé, e Indonesia yíanot mazé 3 lak foijjonto manúic ekkán zagattú arekkán zaibolla cífot mazé uiththé dé thaimot mazé e cíf yíanor mazé asimbit mazé oin dóri giyói. Ar e cíf yíanor mazé oin dóronor zoriya fañs zon foijjonto manúic mori giyói, ar 41 zon manúic tuwai no far, yáni honó hóbor nái. E cíf yíanor mazé ar ziín niki baki manúic ókkol accíl, 225 zon foijjonto manúic ziín Indonesiar rescue team asé, e ítara de asé basai loiyé. Aró hás gorí rifót yíanor mazé lekédde, ziín niki manúic baiccé, e manúic ín zodi fanít mazé záp no marito, taráre basonor honó cómbob no accíl. Ar asimbit mazé cíf yíanor mazé oin dóronor karon óilde cíf yíanor mazé sefthi ókkol no accíl dé yíanolla. Yáni e cíf yíanor sefthi komzur accíl dé yíanolla. Ar mousom bála no ónor zoriya. Hás gorí añára ehón fúinni dé yían óilde Bormar hóbor. Acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára beggúnottú hóbor yían óre zanon sá. Ar hás gorí Malaysiar mazé ziín añára Rohingya ókkol asé, ítara beggúnottú yó hóbor yían óre zoruri zanon sá. Toi aziya 3 tarík Ogostor mazé Malaysiar parliamentor mazé ziín 5000 Rohingyare Malaysiattú Borma dibolla héndilla Malaysiar hókumote de Bormar military hókumot razi rukbot óiye. Toi inor babote de asé Malaysiar parliamentor mazé aziya kessú suwala sali soille. Toi inor de asé añí aziya añára Rohingya zubanor mazé explain gorí diyum. Toi Malaysiar zennó agor furan foreign minister asé, zibar nam óilde Saifuddin Abdullah. Toi ibar torfóttu Malaysiar mazé yehónor thaimor mazé home minister zennó asé, zibar nam óilde ódde Saifuddin hoiyaré. Toi ibáre fusár goijjé dé, zennín Malaysiattú 5000 Rohingyare Bormar military hókumotoré dibolla Malaysiar hókumote razi robbot óiye. Toi iín hon system gorí dedde, Malaysiar hókumotor policy ki, toi iín beggúnoré explain gorí dibolla héndilla Malaysiar parliamentor mazé ar Malaysiar decítta ókkolóre iín beggúnoré de asé explain gorí dibolla de asé aros goijjé. Toi aró zennó Malaysiar furan foreign minister asé, ibár torfóttu sual goijjé dé, zennín Malaysiattú 5000 Rohingyare Bormar military hókumotoré dibolla Malaysiar hókumot héndilla razi robbot óiye, toi manúic iínor ki guarantee diyé Bormar military hókumottú, zendilla hítarar citizenshipor right, hítarar azadi decór mazé, ar hítarar safetyr babote Bormar military hókumottú ki guarantee diyé dé yíanor babote yó Malaysiar furan foreign ministeror torfóttu Malaysiar home ministeroré fusár goijjé. Toi aró Malaysiar furan foreign ministeror torfóttu Malaysiar home ministeroré fusár goijjé dé, zennán Malaysiar hókumotor agor policy accíl, zendilla Malaysiattú refugee ókkolóre tarár decót wafes der héen hoilé, hítarar citizenshipor right, hítarar hefazot, hítarar azadi tarár decór mazé ziyán ekká dawa gorí agolóti accíl, toi policy híyan ki aijjó asé né nái yíanor babote yó fusár goijjé. Toi Malaysiar mazé aijjó foijjonto añára Rohingya koumor behétoror babote becá-becí manúic ókkol matedde asé. Toi aziya zennín suwala sali ókkol goijjé, iínor babote Malaysiar zennó ehónor thaim mazé home minister asé, ibár torfóttu aijjó kessú no hoó, mumikká ki hoó no hoó, hoó dé híanoré añí mumikká onorá beggún loi share goijjó. Toi farilé añár video fottí ekzone share goríba, zetará hínor babote zainto sar, ar farilé añáre follow gorí rakíba, táke hámica Malaysia Rohingyar babote update ókkol faibolla bóli ar. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.